die Plates zu machen. Plates saad mängida niimoodi? Ma isegi vaatan, et teil mäng väga ei suju sinna. No jah, vaata seda väljakut, milline see on, siin ei saagi normaalselt mängida. Siin peab midagi muutma, no see kate on nii ohtlik juba, et siin ei taha mitte keegi mängida hästi. Lubame, et korrastame 4 aasta jooksul erinevaid spordiväljakuid. Kindlasti teeb uuenduskuuri läbi see Palupära tee korvpalliväljak ja ka Keskuse küla spordiväljak.